martang yang mahita. Dame ni di batana sumurung siang saluhut na roha. Ima na mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas ma dihita saduna. Tabegima hata ni di bata nagabe barita naudi dihita di bagasan minggu sadarion ima nenek sian Matius 10 ayat 32 rodi 30 sia. Do topik mangihutton Yesus jala mamorsan silang. Ai ganup nama katidakon ahu di jolo ni jolma. Ido hati dakonokku di jolo ni damang na di benua gijangi. Alai ganup nama suadaon au di jolo ni jolma. Lau suadonokku doi di jolo ni damang na di benua gijangi. Unang madiripu rohamuna nama buan dame ahu ubay naro tutanoon. Dada naro au mabuat dame tumpo dangdo. Ai narodo ahu pabadahon anak tu amana, boru tu inana, parumain tu sima tuana boru. Jala tungdonganna sejebu gabi musuh ni jolmai. Na humolong roha diamana manang di inana asa diahu dang tamai sisiaku. Jala na humolong roha dianakna doho diboruna asa diahu dang tamai sisiaku. Jala naso mamorsan silang na tuibanai laho mangihuton ahu dang tama isisiaku. Ai nama kamaulhon goluna ngolu ni ido nama gusugut. Alai nasumiahon goluna alani ahu ido na jupangan ngolu sugut. Ido saha ni hata ni di bata. Di hamwa kadongan na hinaholongan itu hatta. Dung tajaha manang dung tabegi hata ni itu hatta nakin gabi mauldo tatu siate. Hira nadong nasala di turpugon buasa. Alana Yesus naginuaran ibana raza dame jala si buat dame hape dilok nakin dada naro ahu tu portibion mabuat dame tumpo dangdo ninna ibana dia do tutu amu kadongan sapor siau ngolo taca dia ayat 24 unang madiri puruhamuna nama buat dami ahu ubay naro tutanoon dada naro ahu mabuat dami tumpu dang jala didok dia tuti maduplonom ay narodo ahu pabadahon anak tu amana boru tu inana parumain tu sima tuana boru jala tungdongan nasajabu gabi musuni zolmai. Dia muat kadongan sapor siaon anggo sepintas hita mangatusi natar suraton nga asing be lapatanna. Nabohado Tuhan Yesus didok ibana dang nama bodame ibana tu portibio alai podang do
Jala didok museng na babadahon anak iro tu ama boru itu inana parumainna tu sima tuana boru nang nasajabuipe gabe babadahon. Dia tutu nama bain perbadaan manang paniranga do dense susitson dia mua kadongan totu gabe mahol ma dia tu siruhatta apalagi nakin didok ikon tadi kononna do keluargana amana inana boruna yang gina ibotona do lanas. Dia mau kadongan ido nuaing dohonon tardok halak namang yuto Yesus molo holanido tatakup manang holanido tatusi nung nasalahida nuaing ado natikos didok tuhatta Yesus di bagasan turpokon molo nakini dok ia Yesusi tutudo nama buat dame jala ido baina didok di Lukas 2 ya saplowat hasa ngapo ma di debata dame ma di tanoon lapatanna Yesus ma buat dame tang nasalah hatai tutudo ibana pada megon hita do debata di dolok Golgata jala ido haluauta asabo ido honot si bociri turpokon ima molo masa perbadan molo masa panirangon molo masa akka nababain dang do mujolma alani halua ondo. Karena Yesuslah yang menjadi keselamatan bagi kita, karena Yesuslah yang menjadi keselamatan bagi kita, itu makanya ada yang menolak, bahkan ada yang mengikut Yesus. Jadi dukoroi bana gabe haluau dihita gabe pada mio kita do debata gabe masa ma parholangan gabe masa ma perbadan gabe masa ma parasingan dan do mube jolmai ido bena molo adong nasadan tuhita nasyak kita tuhalakan pasti alani Kristus daun gabi haluata totu gabi adong mana menolak gabi adong mamajakon dan saya sudah halak na boy magsalo Jesus si paluay. Dan saya sudah halak boy magsalo Jesus nagabe debata gabe Tuhan dihita. Ido bena dina deba nama makke utuk-utukna bagaimana mungkin manusia dijadikan Allah, dijadikan Tuhan, itu tidak mungkin. Ninna nadeba mah. Adong madok molo ibana do Tuhan wasa mate. Tangga soboi bainonna tanda na asing tu situan na to asana tutui bana debata dia muakadongan akaido nama bain parbulaton
parholangan, parsirangan dia muakadongan. Ido bena didok nakin amana tu anakna, boruna tu inana, nang parumainna tu sima tuana boru, jala tungdungan nasajabu, gabi musuh nizolmai. Buasa masa nasongoni. Buasa. Molo hupamanat di luar tahun, kira masih remrei nado sudi. Adong nasian nasadaon tu nasadan, nasianan tu hita, kira bui dohonon nasomal nama anggo dihutatta. Alayang go di luat nade badao. Pola doa dong nasi damadok sadihari holao dakue toko anakku jalahu sesa hoksian kakakku. Songoni do. Ba ujungna adong na deba nasolau adong na deba nalau. Dia mau kadongan saporsiaon sudah dialani Kristus nagabe haluauta. Molo soalani danga dong permasalahan, danga dong panirangon, danga dong parbolaton. Kiraboi ma dohonotku anggo di luar tahun si bolga taptengon hira sarupa nama tulua nahyau ulusami ima di Borneo, di Kalimantan. Tang pola adong parasingan di si. Aidia boru siak kangemuna imadah lautusan nina. Alai denggado nasida ganupari. Holani Kristus nagabi haluanido naso terjakon nasida. Ima dia muakadongan ubaina adong parbulatun manang panirangon. Ahado nanaing dohononi tuhatta di bagasan tikyom. Na percolo ima molo takas dohita mangolu songon adidok ni si Joshua bindu 24 ayat 15 alai yang goau do ngaku sabagas ikon jahobado uluan nami. Molo ganup keluarga ni akan naporseya nama ngokuhon songon adidok ni si Joshua dangadong be. Sipata dia muakadongan panirangoni olodo alani pardonganon. Boidoi alani arta. Boidoi alani jabatan. Do akalanasik. Ragam namabain marsirang akka nasat saama saina bahkan dongang sabutuha. Alani dia muakadongan tai dia majo sian turpokon ubaina ahdo namasa asa masa panmisahan manang penirangan namasa diturpokon. Na percolo songo namasa di Tuhan Yesus. Ditinggal ho Tuhan Yesus do jabuna keluargana natorasna. Holan ala mangului debata ama. Ido bana adong do namadok hirana gila do Jesus. Buasa ditadikon amana. Buasa ditadikon inana. Keluargana natorasna. Ima ala olo ibana patujuluhon
pasuruoni di bata ama. Bukannya tidak penting keluarga, bukannya tidak penting ayah dan ibu, tetapi dia memilih yang terbaik, yaitu melakukan kehendak Allah Bapa. Adong sada berita di sada keluarga di Namasa Najulu, arwah keluarga on tardapok mamatay ikon dihukum mati maibana. Jadi didokma anggoho amang ikom mate do alani parulang alani na dihutoso do Jesus sonari boy do malua sian uhumani molo ditinggal hoko di Batami. Ingat. Jadi alatongon di sinatai di sobba maamatai. Tohe ma tinggal homa Tuhani asamalua ho jadi roa matai. Boha molo hutinggal hon. Sedia liling ma kita rap do danaki 20 tahun 30 tahun manang 40 tahun alai ikom magoma hanguluan saliling-liling na kujaloi ujungna dipilih ibana majalau uhumani. Artinya dia mau kadongan, dia mampu mengambil keputusan yang terbaik. Olah nih 3 tahun mahita nasairap 20 tahun 40 tahun alai magoma hangoluan hasonangan na pinaradeni Yesus itu ujungna gabi dipilih banama uhumani. Dia mua kadongan saporsiaun ima ketaatan, ima kepatuhan, ima iman haporsiaun tudi bata. Napa dua homa adong persirangan na asing molo tahyuton Yesus dia mai persirangan sian aka hagiot ni portibion. Mengikut Yesus dia harus bisa memisahkan hidupnya dari keinginan-keinginan dunia. Dia harus dapat menolak godaan-godaan dunia. Jadi mengikuti Tuhan Yesus iko boido mangotapon rohana sian wolu nadi tanoon. Antara Yesus dan jabatan, antara Yesus dan kenikmatan, antara Yesus dan kemewahan. Dia makadongan ausugari di pasukuton tuhita di bagasan cadarion dia do dipilih tamu. Tu para gumodang bahkan adong do namin milit jabatan, kenikmatan, kemewahan. Apa yang mau kadongan? Gudang do nuaing halak na mengadu hamuraon jabatan, kemewahan parsasokinan do habe. Balik sado dang boy bana modong. Gudang do sengoni.
halak nang marjabatan dungi di horusma dungi Roma KPK ujungna dang marhasonangan modo pebana di hotel berbintang 5 dang nok kamu akadongan sa porsiaon ima portibion. Bagaimana di dalam hidup orang percaya dapat memutuskan todo kita mangolu di portibion. Todo kita dang boy dang malua siang portibion. Todo alai dia mau kadongan songo nanidok ni Tuhan Yesus di Matius 6 ayat 30 didok sai jumolo ma lului hamu harajaon ni dibata dungi tabahonon nama aka ondeng Tuhamu sai jumolo ma dada namar lapatan dang rikot ngolu na di tanon dada namar lapatan dang rikot nasa na di portibion alai dia mau kadongan adong do skala prioritas di bagasang nguluta nama dok sai juboluma lului hamu harajao ni di bata dia mau kadongan sa porsiaon alani hala Kristen dang boy bersikap kompromis manang sikap bunglon hala Kristen dang boy ikut arus songo nadidok ni halak bataki dok eme namasak digaga ursa ima namasak ima naniuda dang boy songo ni ahani ninulani torpalak gebitu sita dang alai bohado hauduhota bohado ngoluni halak na porsia tu ibana dada na holak porsia alai manghuton ibana songo si Joseph si Daniel si Esther jala halak Kristen na parjoloi nama dok porsia jala olo ibana manghuton di bata. Dia mau kadongan sa porsiaon di ayat 30 di udutu Yesus do madok naso mamorsan silang tu ibana laho manghuton aho dan tamai sisiak. Totu borak do nagabe si hutod Yesus maol marsitaonon menderita alani ikon tatuhuk silangi natuhita hamua kadongan sa porsiaw mengiku Yesus belum cukup kalau kita tidak memikul salibnya. Godang dohalak na porsia tu Yesus alai dan ikon doh ibana manuh silang. Bana diri pu ibana manghihuto Yesus dang adong persoalan, manghihuto Yesus dang adong masalah. Hape justru manghihuto Yesus do gudang aka masalah alai dia mau kadongan hatuau di halak Kristen buasa ala didok di Matius 5 ayat 10 sada didok ibana dot madok martua mahalak molo disahi halak ibanamu manang dipaburu-buru manang di patubu-tubu ragam nihata naroa naso tutu dopak kamu alani au martua mahamu
molo di pahata-hata hamu, molo alani hapol siap kamu manaon si tauno muna alani ahu. Molo di dok martua adong sada hasonangan natarlobi di rohani halak siutod Yesus. Dia mua kadongan saporsiaon alani mengikut Yesus siap menghadapi konsekuensi hamaolon di portibion tarumobi ma hamaolon najuk pangkita alani ugamota. Gudang do nuaing marukil halak Kristen dang boy na jabatan alani ugamona. Dang boy na karirna alani ugamona. Alai dia mua kadongan sapor siap. Dang gabe moruni hapor sotai au sugari so apalai naikon rotu hita. Dia mua kadongan ido baina di paingot turpukon hita atik tungna nunga pasonaku hita na martuhanon. Atik tungna nunga tarlalap hita dingulta. Atik tungna dang taingok betuhani. Ido baina sipata moloro hamaolon moloro akatantangan dalam lau mandungo hita dei, dalam lau makutur hita dei, dalam lau pahoton hapor seotai asa unang adong na dangol-dangol sisirun na manghiutod Yesus. Atong dia mua kadongan sapor siaon di na manghiutod Yesus hita rade mahita marsitaonon, rade mahita manuhuk silang na tuhita asa jupak kita songon na diorni di ayat tulbusia ay nama kaumolhon ngoluni ido nama gosogot alai na sumeon goluna alani au ido jupangan ngolu sogot. Atong dia mua kadongan dada ngolu nuaing dada ngolu parsotok kinan alai ngolu naro sogot do ido di parsita muruta. Amin.